أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي زين الشهور برمضان، وأودع فيه عظيم كرمه وواسع الغفران، وخص عباده المؤمنين بليلة القدر من سائر الأزمان. وأصلي وأسلم على النبي من عدنان، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم في الهدى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة الأخيار، ويا أيتها الأخوات الفاضلات، واليوم نحن في الأيام الغالية، وهي أيام العشر الأواخر من هذا الشهر المبارك. أيام جعلها الله تبارك وتعالى فرصة للعباد ليدركوا بها الدرجات العالية عنده، وينالوا بها خيري الدنيا والآخرة، وهي تدخل وتبدأ بغروب شمس يوم 20 من رمضان. فعلينا أحبتي في الله أن نعظم جهودنا في هذه الأيام المباركة اقتداء بنبينا مصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو الذي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Manga lusud ku sa tian, babay mama, a tanan den pakapanuliman pakailay sa kanu nia ba a video, nia ba a muhadara. Ya paganay sia na di masupama i kasela na kapanginsalamatan, kapanginsukuran Ta'ala, Mahasuti a mapulu a masla pinakamataw. Dala den pagidsan nin sa kataw. Ya ka pemanembasi ka ya makua i aden makauna, aden makalawan, aden makaubartik kanu kataw nin. Madakel i manga bungawan a kadsabapan a kadsuku-sukur u taw sa kanu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Umana bu ka bilangen u manusia udi na ulipen su manga limu a ibelangkap u Allahu Ta'ala sa lekanin, na apia bu su kalilay kanu manga limu na di den magaga, ya ka pan kapadsatimanen. Kaped den a limu a masla a inenggay sa lekitanu nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala na nakasampay i manga umur tanu sa manga gay a nia a manga mapulu. Nia tanu sa gay a nia a ayyamul ghaliyah, aw al-ayyamul ghaliyah. Manga gay a manga mapulu a nia den ba i pinakamapia kanu manga mangabi sa intiru na salkun. Na su al-ashrul awakhir min shahri Ramadan al-mubarak. Ya bantu pinakamapia amengka ya manga magabi kanu entire u manga magabi nu salagun na su sawati a mauli den sangun sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Nia tanu ba sa maya kapapantagan, u di aku nia galipat na nia tanu sa ika-21 sia sa Middle East a nia. Ya nin maana na linemedsu sa kagay i kagina, linemedsu i ashrul awakhir, udi na kagay. Linemurup su al-ashrul awakhir, ya maitu na su manga sawati a manga mauli, ya maana na al-ashrul awakhir a nia na manga sawati a mauli den sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Upama ka bagi-bagin i ulan-ulan a Ramadan, al-ashrul awail, su sawati a manga paganay remun, ikadua na al-ashr al-awasit, su sawati a patiluk. Ya entu daw na sawati a paganay na gamanat sa 1 taman sa 10. Ya menem edtalu na al-awasit, na gemanat sa ika-11 taman na ika-20. Ya menem al-ashr al-awakhir, na gemanat sa 21 taman na 29 udi na 30. Amengka matutop, makumplitu su ulan-ulan na Ramadan. Amengka maitu ba i kambagi-bagi lun na, entu ba i pinakamapia na su al-ashrul awakhir. Ya maitu na su manga sawat a mauliden. Nia tanu ba saguna. Ugaid a partibu kanu manga bitiala a nakineg tanu paganay sa kanu manga pemamuhadara, sa maya takun ka Ramadan a nia na su 10 gay, gemanat sa 1 taman na ika-10 na rahma, gemanat sa kanu ika-21, ika-11 taman na ika-20, gemanat sa ika-1 taman na ika-10 na rahma kun. Iganat menem sa ika-11 taman na ika-20 na maghfirah, gemanat menem sa ika-21 taman na ika-29 udi na ika-30 na itqu minan nar, na entu na hadithun dhaif. Malubay a hadith. Dikena benal. Tig u manga ulama, especially kanu manga ulama nu hadith. Dikena benal a rahma i 10 antu, maghfirah ika-20 antu, itqu minan nar ika-30 antu. Ya nin maana na dikena ba ya nin maana tig nilan i su Allahu Ta'ala ya nin bu kabagalimu sa kanu manga ulipen nin na limit bu sa iganat sa ika-1 taman na ika-10. Madakel i galumpak antu a bitiala, manga nusus. Ikaisa den su hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari kanu Sahih nin. Number a hadith a nia sa Sahih Al-Bukhari na ika-2766. Aya ba antu pidtalu nu Nabi, manalu gaid i hadith a nia ugaid a puntu nin ba i pegkuan ku a nia. Walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika kullu laylah. Aden sa kanu Allahu Ta'ala i pemardika nin sa kanu manga ulipen nin bun kanu apuy sa naraka, sa kanu dalem u Ramadan, wa dhalika kullu laylah, entu ba na uman magabi. Na nakatsupak den sa bitiala antu a itqu minan nari. Tinentu bu i itqu minan nar ka gemanat sa ika-21 taman na ika-29 udi na ika-30. Sabap santu na entu a hadith, hadith antu a midtalu sa ya bu rahma na ika-1 taman na ika-10. Maghfirah menem su ika-11 taman na ika-20. Itqu minan nar menem su ika-21, maghfirah su ika-11 taman na ika-20, itqu minan nar ika-21 taman na ika-30, na entu na malubay a bitiala. Dikena benal a su Allahu Ta'ala na ya nin bu ipangampun na iganat sa 11 taman na ika-20. Mitakan su manga taw a pedtawbat. Su Allahu Ta'ala na da limit a kapangampun nin. Apia ngin a waktu na mangampun su Allahu Ta'ala. Namba i aqidah nu Ahlus Sunnati wal Jamaah. Na su Allahu Ta'ala na da limit a dusa a bagampunen nin langun antu a da libubuk nin su kadtalu nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala sa Surat Az-Zumar. قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Edtalu ka Muhammad sa kanu manga ulipen ku a nalema den, nawan den a inam sa kapagumbaya, kadtawbat nin i di silan tinipekan. Di silan mawa sa inam, di silan magwala ng pag-asa. Di silan mawa sa inam sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Ka sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na yaghfirudh dhunuba jami'a. Entu den. Innallaha yaghfiru, innallaha yaghfiru. Subaya pan i kabagel nin ka inna na tawkid. Allaha na sigha ikhbariyah. Innallaha yaghfiru, yaghfiru na fi'l mudari' yufidu al-istimrar. Adh-dhunub na jam'u na dhanb. Si Al-Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyyah na entu pan gamabit i adh-dhunub sa Qur'an na ya murad san na manga kabair tig nin. Amengka sayyi'at na manga saghair a kadusan. Ya nin maana ya nin labit u Allahu Ta'ala nia. Entu ba ilen ta na manga masla a dusa. Innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na bagampunan nin, mudari. Di gapupus i kapangampun nu Allahu Ta'ala. Sige, sige, continue. Dhunub na giyangkanan a dhanb. Su manga masela pan a dusa, tig i Al-Imam Ibn Al-Qayyim. Jami'a tawkid. Ngin den a kadakel a manga muakkadat. Apia pan kapanakutu amengka tawbat su taw na maampun. Parti bu sa kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat An-Nisa a nakadua apia na labit, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Sa Surat An-Nisa, u di aku kalipat na ika-48 i ayatan i Surat An-Nisa. Nakadua na labit sa Surat An-Nisa, ikadua antu na lumilu a ika-116. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala di nin ampunan su kapanakutu sa lekanin. Na endu ya nin bu pagampunan na salakaw sa kapanakutu anan. U ilen ka i ayatan, i kapayagan nin na nakasupaka santu sa Surat Az-Zumar. Ka nia sa Surat Az-Zumar tig nin langun a kadusa na ampunan nu Allahu Ta'ala. Innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na bangampun kanu manga kapardusa. Innahu huwal ghafurur rahim, ka sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na Ghafur, pidtadtaban a kapangampun, pidtadtaban a kalimu, da den makalawan sa kalimu nin, da den pagidsan nin sa kakalimu endu kapangampun, ya kapenggal makalawan. Nia sa Surat An-Nisa, di maampun i kapanakutu. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Sabenal-benal kanu kapanakutu a di ampunan nu Allahu Ta'ala. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala di ampunan su kapanakutu sa lekanin. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ya nin bu pagampunan na salakaw kanu kapanakutu anan. Parti sa nan a ayatan, na ya kinatimu nu manga ulama lun, especially kanu manga ulama nu Ahlus Sunnati wal Jamaah. Na ya maana na ayatan anan na innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala di nin ampunan su kapanakutu sa lekanin. Na amengka ka wa nasampenan matay sa kapanakutu antu, da ka makatawbat. Zamanan ku. Ya aqida nu Ahlus Sunnati wal Jamaah, langun a dusa katawbatan apia kapanakutu. Ya maana na ayatan anan a di ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu. Na amengka ka wa nasampenan matay, amengka su taw a nanakutu ka wa nasampenan matay na da den makatawbat. Amengka ya nengka imaana sa ayatan anan a, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi, di ba ampunan nu Kadnan su taw a pasasakutu. Di ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu lun, aw na. Madakel i manga musyrik kanu manga sahaba. Na panun antu katatawbat silan? Ya nin maana ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu amengka tawbat su taw. Aden kanu manga sahaba i musyrik paganay. Muslim. Guna pedtawbat, inampun nu Allahu Ta'ala. Ya maana na sabenal-benal su Allahu Ta'ala, di nin ampunan i kapanakutu lun. Na amengka wa nasampenan matay su taw. Amengka ka nasampenan matay, na di maampun entu ba a taw. Ya idsan lu ka besen mambu salakaw kanu kapanakutu, aw ka ba kasampenan matay, makatawbat. Ya maana aqida nu Ahlus Sunnah wal Jamaah na tig nilan langun-langun a kadusan a liu bu sa kapanakutu sa Allahu Ta'ala, ka lu ba kasampenan matay su taw peg-claim sa Muslim sekanin, a dikena nin menem inihalal intu a kadusan, na ya aqida nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, na imbalingan nilan kanu kababa nu kudu nu Allahu Ta'ala su entu ba a taw. Yurji'una ila tahti mashi'atillahi azza wa jal, wa in sha'a adzdzabah, wa in sha'a ghafara lahu wa afa anh. Mashyan ma'a dhahiri qawlihi tabaraka wa ta'ala, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Na ya bagampunan nu Kadnan na salakaw sa kapanakutu antu. Ya maana nami, basta sia matay bu su taw, matay sa kapanakutu na di maampunan. U tawbat na da problema. Ampunan nu Allahu Ta'ala u tawbat sa tidtu-tidtu. Maya upama menem ka su taw ka minatay sa isa ka pardusan a liu bun sa kapanakutu anan, na peg-claim bun sa Muslim, basta da nin bu ihalal i nan a kadusan, na Muslim pamun i taw anan kanu aqida nu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Muslim i taw anan, Sambayangan, inggulalan lun, amengka matay na sambayangan, kafanan, inggulalan lun, su penggulalan, ipenggulalan kanu taw Muslim a patay. Kukuman nin sa dunya, tig u Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amma hukmuhu fil akhirah, na fahuwa tahta mashi'atillahi azza wa jal, kama qala Allahu ta'ala, "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Ina ka maitu na hadith anan a mimbitiala sa rahmah na natumpung bu ka 10,000, su maghfirah na 10,000, su itqu minan nar 10,000, dhaif. Ya mabagel a kadtalu, nia ba i pagingiteg tanu, nia ba i kuan tanu, rahmah nu Allahu Ta'ala na di mapupus. Maitu bun su kapangampun nin. Namba i aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, la tadtaba kadusan, ampunan tanan nu Allahu Ta'ala, ya bu aden limit tawbat. Dua timan i limit nin. Ikaisa na amengka gemakel su bakelengan nu taw. Sakratal maut nin. Innallaha yaqbalu tawbata abdihi ma lam yugharghir. Sabenal-benal sa kanu Allahu Ta'ala na taliman nin pamun su katawbat nu ulipen nin taman na di gemakel i bakelengan nin. Uyan ka katawbat i penggakel su bakelengan kanu kasakratal maut, na entu ba i di antu maampun. Ka si Firaun na migkumpurmi sa ya bun tidtu a Kadnan a pedsimban na su Allahu Ta'ala. Guna den ba mauma na kinagurgur nin na migkumpurmi. Qala amantu annahu la ilaha illa amanat bihi banu Israil. Surat Yunus. Guna den ba mauma si Firaun na kinagurgur nu agat, kapidtikupa nu agat nilan, na ya nin nadtalu, amantu annahu la ilaha illa amanat bihi banu Israil. Ki Firaun sa da man kadnan a dait a pedsimban, wagib, ya tabia na su Kadnan nu manga Banu Israil, Kadnan nila Musa. Na sabap sa ya nin kinuntul santu na penggakel su bakelengan na da matalima i katawbat nin antu. Ikadua limit a katawbat na amengka sia den semerep su senang, sia den semebang su senang kanu pedserpan nin. Idza tala'atis syamsu min maghribiha, na di den matalima su katawbat. Taman na makatawbat pamun i taw a nia. Kagina ka maitu, na ya bu kapengganggan pedtawbat na di tegkasigu i kapatay. Ka da pakatawi nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Kagina ka maitu na kena anan i tidtu a sasabitian tanu, ya tanu bitian nia tidtu na ashrul awakhir a nia. Paganay sia na ku paganay su ginawa ku. Langkap den sa kanu langun a manga suled ku babay mama. Sa enggan tanu sa importansia su nia ba a manga gay, sa wati a nia a nasama udi na siyu timan a nia sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Fa alaina ahibbati fillah an nu'azzima juhudana fi hadhihil ayyam al-ghaliyah. Nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Pakaselan tanu, enggan tanu sa importansia, enggan tanu sa masela a kapamikel sa makaukit sa kanu kapagibadat sa Allahu Ta'ala, su nia a manga gay a nasama kanu Ramadan. Sa ingala na iling-iling tanu kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na upakauma i manga maya ba a gay na tidtu den a pamikaran nin, tidtu den a pamikel-mikel sa simba. Inunta ka bu, tig u manga ulama, na wa huwa alladhi qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Inampun nu Allahu Ta'ala salkanin i kadusan nin a nauna endu nauli. Na tidtu pamun a pamikel. Sia kanu hadith a napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari enggu si Al-Imam Muslim kanu Sahih nilan ba. Napanudtul, ya pidtalu nu Nabi a nakaukit kani Aisha, aw ya pidtalu ni Aisha a kaaden nu Nabi. Na tig i Aisha, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa ayqadha ahlah. Sia kanu riwayat ni Ali na idza dakhala al-ashrul awakhiru. Ugaid na sia kanu riwayat ni Aisha na idza dakhala al-ashru. Kana an-nabiyyu, ya kaaden u Nabi, tig i Aisha, kana. Tig u manga ulama nu lugha, na fi'l min al-af'al ad-dal ala ad-dawam. Isa inia a fi'il a ya nin pakatutulu na nia den ba i tatap a pinggula nu Nabi uman mauma i Ramadan. Ka su Nabi na sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a Ramadanat. Kinapalipat sa puasa nia na ika-2 gun kanu hijrah, kinambakwit sa Madinah. Minatay sekanin kanu ika-11 na nakasiaw bun nakapuasa, na kanu intiru nu nakasiaw ba antu kinapuasa nin. Na uman den gauma i maya ba a gay, sawati bun den i masa-masa Ramadan a nia. Na tidtu den, tig i Aisha, a pamikal, ika-isa sipat nin, tig i Aisha, na shadda mi'zarahu. Ya maana na shadda mi'zarahu na minut sa pakut. Udi na nia ba a bitiala, tig u manga ulama, especially kanu manga ulama nu hadith, na sindil i nia sa kanu kapamikal nu Nabi. Bima'na ijtahada aw kinayatun an ijtihadihi sallallahu alaihi wasallam, aw kinayatun ala ijtihadihi sallallahu alaihi wasallam fil ibadah. Isa ini a sindil sa kanu kapedsamikal u Nabi sallallahu ta'ala. Sa amengka maya ba i gauma i nia ba a gay, kinadtalu a nia sa maya su Nabi na bagilut sa pakut, na ya nin ba entu maana. Bitiala antu bagilut sa pakut udi na bagilut sa sabitan. Na sindil intu, tig u manga ulama, sa kanu kapamikal u Nabi sa ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallam fi ghairihi. Entu Nabi a kabagas nin ba nin kanu dikena Ramadan, amengka pakauma i maya ba a timpu a tidtu a bagumanan nin, petakep-takepen i kabagas nin ba nin. Entu ba i maana na wa shadda mi'zarahu atawa ka wa shadda al-mi'zar, minut sa pakut. Na sindil intu sa kanu kapamikal nin, kapapedtaman-taman nin kanu ibadah. Ikadua na innahu kinayatun an i'tizal alaihi wasallam an-nisa'a fi tilkal ayyam awil layali al-mubarakat liyatafarraga fil ibadati bi anwa'iha. Ikadua, tig u manga ulama, na sindil intu sa tangkan den pan gagalun nu Nabi su manga kaluma nin kanu nia ba a manga gabi, nia ba a manga gay. Sa dikena ba ya nin maana, tig u manga ulama, i ipaharam nin i kasumbak nin kani kaluma nin kanu manga gabi kanu nia ba. Pamakut, i ngala na kapamikal, na pedtangkan nin den pan gagalu. Entu pan, tig u manga ulama, ka minut i taw sa pakut, aw na ya nin pakatutulu kapedsamikal. Amengka pewag sa pakut, aw na dikena pedsamikal intu. Na entu ba minut sa pakut su Nabi. Nia ba i ika-isa sipat, tig i Aisha, na shaddal mi'zar. Sia kanu riwaya ni Muslim na wajadda wa shaddal mi'zar. Wajadda, entu ba i wajadda bima'na ijtahada ijtihadan kabira fil ibadah, ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallam fi ghairi. Ikadua sipat nin, tig i Aisha, na wa ahya lailahu. Su magabi nin. Ya maana na uyagen nin su magabi nin. Lailahu kullahu la yanam. Di pedtulug su Nabi sa nia ba a timpu sa kanu manga magabi. Pendiagaan nin. Di pedtulug taman sa mapita, di pedtulug taman sa kagkapita. Namba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendiaga-diaga. Pedtudayuk su Nabi sa kapenggalebek sa simba, kapedsambayang. Nia ba, tig u manga ulama, wal ihya na la taqtasir bis salati faqat. Dikena tumpung bu sa ya penggulan sia na kapedsambayang bu. Upama ka pendiaga-diaga su taw sa kanu nia ba a magabi na dikena tumpung bu sa ya penggulan na kapedsambayang bu. Bal qad yakunu bi ibadat ukhra. Gapakay i manga simba salakaw i enggulan sia, kaped den su kadzikr, mana su katadem sa Allahu Ta'ala, namba su at-tasbih, kadtalu nengka sa subhanallah, kadtalu nengka sa la ilaha illallah, kadtalu nengka sa alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, kaped intu kanu dzikr. Wa tilawatil Qur'an, kabatia sa kanu Qur'an. Kapembatia sa Qur'an. Pamikalen kanu nia ba. Mabitiala tanu ba sa segera i kinatuna Qur'an a nia. Was sadaqah. Na endu kaped pan a penggalebeken sia na, sia ba su kapanadaka, kapanganduli, kapakan sa sindul, su mategel i kapakan sa sindul, lagan san sa inged. Balasan nu Allahu Ta'ala silan, manga mapia i niyat nilan. Nakaped intu kanu manga mapia a amal sa kanu nia ba a manga magabi. Ikatelu a sipat nu Nabi, tig i Aisha, kaaden amengka makauma i maya ba a manga magabi sa watin muna di masama ku Ramadan, ahlah. Pukawn nin su manga pamilya nin, su manga kaluma nin, su manga wata nin, pakagaga ren pedsambayang, pakagaga ren pedtindeg kanu nia a magabi na pukawn nin. Entu ba su kaaden nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan kadtalu ni Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha, kanu satiman a hadith a napanudtul i Imam Muslim, si Imam Tirmidhi, na tig nin kana Rasulullah sallallahu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Ya kaaden nu Nabi, entu menem su kana. Ya kaaden nu Nabi, tig i Aisha, na tidtu a pamikel, tidtu a panaguntaman, tig a Muranaw, sa endaw taman a kagaga nin kanu nia ba a manga magabi, al-ashrul awakhir a nia sa ma la yajtahidu fi ghairihi, sa di nin intu ipamikel kanu salakaw a gay. Ya mana su kapamikel nu Nabi sia ba na di gailay kanu ped a gay i kapamikel, entu i kapamikel nin. Ya mana bida i kapamikel nu Nabi sia ba kanu nia ba a simba, nia ba a manga oras. Al-Asqalani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala na ya nin kadtalu na tig nin wa fil hadithi al-hirsu ala mudawamatil qiyami fil ila al-hathi ala tajwidil khatimah. Ya tig nin na dalem sa hadith a nia, tig i Imam Ibnu Hajar, na pedsugu sa kapedtatap sa katindeg sa kanu nia ba a manga oras. Katindeg kanu ibadah, katindeg kanu kasimba, katahajjud, kabatya sa Qur'an, kadhikr, kandu'a. Wa isyara ila al-hath ala tajwidil khatimah. Endu isa i nia tig nin a sinias, tig i Imam Ibnu Hajar, sa ipedsugu pedtaman-taman sa endaw taman a kapia nu kulimpusan. Nia ba al-ashrul awakhir a nia. Kagina ka maitu, akhi al-fadil, usi nafsi awwalan wa iyyak an nusari'a fi ightinami ayyamina hadhihi, la'allana la nahya linudrika Ramadanan akhar. La nahya linudrika Ramadan akhar. Usug ku sa tian, babay, mama, na pagusiatan ku muna i ginawa ku nia endu seka sa layas tanu, endu edsisigi tanu, edsasakuya tanu sa kapanama-namal sa kanu nia ba makaukit kanu kanggalebek kanu manga simba sa Allahu Ta'ala, gamarat kanu katahajjud, bawang kanu kabatya sa kanu Qur'an, kandu'a, kadakel kandu'a sa Allahu Ta'ala, kadakel a kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala. Aden nasisitan ka sa Allahu Ta'ala, pangeni ka sa Allahu Ta'ala. Si Urwa, isa kanu manga salafun salih, na endaw kina aden isa a timpu kapedsambayang nilan na liniu i isa nia a mama. Isa ni Urwa, tig nin, anda i nasisita nengka sa Allahu Ta'ala? Aw, tig nin, madakel i nasisita ku. Na tig nin, nengka di kapangeni. Saki, tig i Urwa, na apia timu sa pangenin ku sa Allahu Ta'ala. Pangeni ka sa Allahu Ta'ala. Da ka pedtututug, ndu'a ka. Madakel i nasisita nengka sa Allahu Ta'ala. Ibrikan nengka, tig nin, kandu'a nengka kanu nia ba a kutika, nia ba a manga magabi. Da ka pegkumpiansa. Enduken, la'allaka la tahya fi amin akhar, aw fi Ramadanin akhar. Di nengka katawan ngin a mbibiag ka pun sa mauma nia a Ramadan. Wa kam minan nasi mufritin fi hadhihi al-ayyam bil lahwi. Di bu pila, tig u manga ulama, sa kanu manga taw i matun nengka silan kanu nia ba a timpu a manga mufritin. Da manga di nggay kanilan i aden importante nu nia ba a manga gay. Mada ganggula, madigaw mana ulan. Papedtarayn nilan su nia a mapia a pedsagar. Inunta ka bu na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasugat-sugat sia nu hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a napanudtul i Imam Nasa'i kanu kitab nin a Hurairah, ya pidtalu nu Nabi, atakum shahru Ramadan. Nakauma salkanu su ulan-ulan a Ramadan. Shahrun mubarakun, ulan-ulan a babarakatan na panu-panu na madakel a mapia. Tu i mana na mubarak na madakel a mapia. Faradallahu alaikum siyamahu, iniparadu, inipaliwat u Allahu Ta'ala salkanu i kapuasa lun. Tuftahu fihi abwabus sama, fihi abwabul jahim. Papintuan menem su manga bungawan nu naraka. Wa tughallu fihi maradatus shayatin. Ipedsangkali, ipelantay-lantay, ipedsangkali menem su manga saitan. Fihi lailatun khairun min Nia ba magabi, tig u Nabi, nia ba sa ulan-ulan a Ramadan, ya den sia ba sa kamagabi a mas tinemu kanu 1000 a ulan-ulan. Ya mana na entu tig u manga ulama, khairun min alfi shahr. Sa kamagabi bun na ya tinemu sa 1000 ulan. Ya mana na entu ba na al-amalus salih fiha na khairun min al-amal min alfi shahr. Hunaka Lailatul Qadr. Su amal a mapia, kadsambayang, ka su kapedtun nu Lailatul Qadr, sia ba sa Ramadan, udi na su kamatia nengka sa Quran, udi na su kadzikir nengka, kapanadem nengka sa Allahu Ta'ala, na katabu sa kinatun na Lailatul Qadr, na mas tinemu intu ba kinadsambayang nengka antu a nakatabu sa Lailatul Qadr, kumingka a naka-1000 ulan a da lun su Lailatul Qadr. Entu ba i mana na Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, su magabi nu Lailatul Qadr na ya tinemu kumingka nu 1000 ulan, amaingka kuintan i 1000 ulan antu, na aden kanu manga ulama i midtalu sa pedsiken pegka-80 lagun i kauget antu ba 1000 ulan na. Aden pan midtalu sa 80 lagun sa paidu. Na ngin nan, aden sia taw a pegkasaut sa 80. Aden sia taw a naka-80 lagun a pedsimba bu. Dikena menem, dikena gemaw na taw na pedsambayang. Aden pan san su kali midsambayang a 4 kataw i apu nin. Aden pan san su kali pedsambayang a midsambayang a pebbayug-bayug bu. Ya pan maka-80 lagun antu. Aden pan sampai sa di pan pedsambayang. Ugaid na pebpuasa bun, pendiaga pan sa Lailatul Qadr. Na tembu antu pamikalan taman sa tig u Nabi, "Faman hurima khairuha faqad hurim." Taw a pinasagad nin su kapamakut kanu entu ba a magabi, da nin pamikali. Bima'na, wa man yafutu hadhihi al-laila wa lam yuhyiha bil qiyami wa qira'ati faqad fat al-khair al-kathir alladhi lam yu'ad wa lam yu'awwad. Entain i taw a da nin pamikali, ka midtutug-tug, dikena ya naku i kinadsambayang sa tahajjud, dikena ya naku i kinabatia sa Quran ka ya pidtugan na salakaw kanu simba sa Allahu Ta'ala. Ya pidtunga tub na kinandama, kinadzatu, kinadsugal. Udi na ngin pan san a galebekan a kena simba sa Allahu Ta'ala. Na entain i taw a maitu ba, midtutug-tug, midgiginigila, midsimpu-simpu, mimamayung-mayung, mindadama-dama, midsasatu. Dikena ya naku i minatia sa Quran, faqad hurima. Faqad hurim, bima'na huwal mahrum haqqan. Faqad fata khairal kathir alladhi lam yu'awwad wa lam yu'awwad. Lam yu'ad wa lam yu'awwad. Entain i taw a pinapanagad pamakut, aw na pinapanagad nin su mapia a di magaga embalingan intu a mapia. Ka da den kambalingan antu, endaw den i kasagad a nia ba magabi a di den embalingan sa leka tanu, di ka da den kambalingan nin. Upama ka magaus nengka i satiman antu a Ramadan a semukel i kena den a nia, salakaw den. Upama ka saguna 1441 na 1442 intu ba sia sa hijri. Lam yu'awwad, endu di nengka magaga sa mambi. Aden antu a panambian ka da den. Endaw nengka kuan i kapanambi nengka uni, khairun min alfi shahr. Ya tinemu sa 1000 ulan. Timbang a 80 lagun, udi na labi 80 lagun. Pamakut ka sa nia ba a timpu. Aka sa Allahu Ta'ala. Di ka ya ipistiqbal, Tabia bun aden manga taw a ya nilan ipestiqamah sa nia ba, ya nilan ipegurmat lun, ya nilan ipedsakaw sa kaul lun, ya nilan ipestiqbal lun na dikena simba sa Allahu Ta'ala. Aden antu pedsatul, aden antu pendama, aden antu pedsugal, aden antu ngin san a galbek a pamakut ka. Pamakutan. فيه ليلة خير من ألف شهر، فمن حرم خيرها فقد حرم, tig u Nabi. Nia ba a ulan Ramadan, na aden nadalem lun a sakamagabibu, na ya tig nin sa 1000 ulan. Ya mana na entu ba tig u manga ulama a bidiala, na su amal a mapia Lailatul Qadr, mana midsambayang, midsambayang su taw sa nakatabu sa Lailatul Qadr, lillahi ta'ala i kinadsambayang, namu sa kinadsambayang nin a naka-1000 ulan, a dalem su Lailatul Qadr. Timbang a 80 lagun, udi na labi 80 lagun sa paidu, entu ba i timbangan. Kagina ka maitu, na panggatang ku su ginawa ku. Na su manga usug ku sa tian, manga uli, manga ali ku, manga wata ku, manga kaka ku, manga lukes ku, sa kapamikal kanu nia ba a manga amal salih, ibadah. ومن الناس من تجدهم منصرفين للأعداد لأيام العيد. Aden tig nin matun ka manga taw a tidtu den a gabusnan sa ya nilan gadtuan na kaped sa bangay sa ibagad sa buka. حتى تضيع عليهم تلك الأيام الغالية وهم مشغولون بالتجول في الأسواق. Lu silan sa parian, dikena ya gadtuan i kapagibada. Inunta na bamakutan i nia a timpu. Matun ka tig nengka manga taw. Ka ku mamikal ka pedtanem pedtataliu. Gadtuan ka kanilan i lu sa parian ka bangay sa ibagad sa buka. Mapia intu kira di ka pedsakal i nia a kutika sa kapamakut nengka lun. ومن فعل النبي صلى الله عليه وسلم, bantig a galbek nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga maya ba a timpu, الذي يفعله في هذه الأيام المباركة وواظب عليه, kaped kanu galbek nu Nabi kanu manga maya ba a timpu, taman sa entu ba i pidtatap nu Nabi a pinggula nin, uman den makauma i maya ba, na الاعتكاف في المساجد. Al-i'tikaf, kapag-i'tikaf. Sia kanu hadith a napanudtul i Imam Al-Bukhari enggu si Imam Muslim, a nakaukit kani Aisha, ya pidtalu ni Aisha na أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Ya kaaden u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pag-i'tikaf sa amaingka sawati bun den i masama ku Ramadan. Su manga sawati na mauli kanu ulan-ulan na Ramadan. Tawafahullah. Taman sa entu ba kinapatay nin na. Taman sa kinapatay nin den na pag-i'tikaf bu sekanin uman gkauma i maya ba a timpu. Entu den ba i da nin kapag-i'tikaf, kinapatay nin den na. Panun i kapag-i'tikaf, minatay den ba. Kagina kanu bibiag pan sekanin na da nin itagak a galbek. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Taman tig i Aisha sa mauli na su manga kaluma nu Nabi, kanu ulian nu kinapatay nu Nabi na nag-i'tikaf bun su manga kaluma nin. Ya mana na pinggula nu manga kaluma nu Nabi. ولم يرو عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ترك الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان إلا إذا كان خارجا للجهاد في سبيل الله. Da namun napanudtul a natanuran i su Nabi na initagak nin pan i nia ba a galbek a kapag-i'tikaf a nia sa amaingka mauma i maya ba a manga kutika, al-ashr al-awakhir a nia. Ya tabia tig nilan na amaingka su Nabi na dalu sa dalepa nin, dalu sa Madinah, ka lu sa liu ka minjihad, pag-i'tikaf. Ka da masgit lu. وقد اعتكف الصحابة معه. Su kanu kinapag-i'tikaf nu Nabi kanu timpu a bibiag pan sekanin na tagapeda nin bun su manga sahabat nin. Sila Abu Bakar, sila Umar, si Ali, si Uthman, su manga ped pan a manga sahaba radhiyallahu anhum. Na guna matay su Nabi, na واعتكفوا بعده, na initayus intu nu manga sahaba galebekan. Nag-i'tikaf su manga sahaba. اقتداء به صلى الله عليه وسلم, sa ingala na kapamagigiling, ingala na kapedsunggiling sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu a galebekan. Kagina ka maitu, ngin i pedtalun a i'tikaf? Aden antu na su manga Ali nami na di nin katawan ngin i mana i'tikaf a nia ka basa na Arab. Ya mana i'tikaf, tig u manga ulama na lugha, na huwa luzumu shay' wa habsun nafs alayhi khairan kana am sharran. I'tikaf a pedtalun na kapedangen endu di kapebpinda sia kanu enggagaisa. Kapedangen endu di kapebpinda ba sia kanu enggagaisa, kabelugen sa kanu ginawa, magidsan pan i mapia atawa ka mawag. Na gagamit i basa nin i'tikaf. Wa minhu qawluhu ta'ala, ya nin miniupaman, amaingka sia sa mawag, da antak i i'tikaf a nia. Na su kadtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala, ala lisani khalilihi Ibrahim alayhi salam liqawmihi, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Entu. Ya pidtalu ni Ibrahim ku manga kaum nin, Nabi Allah Ibrahim, kagina su manga kaum ni Ibrahim a pedsimba sa barhala. Manga kayu a pimbandayan, manga barhala. Na inidsan ni Ibrahim silan, ma hadhihi tamathil. Ngin anan a mbagalbek nu anan? Aya nu bagatupagan a allati antum laha akifun, nangka nu run ba bagatupag, akifun, nangka nu run ba pedangen, ay muqimuna laha wa mulazimuna laha. Entu ba i akifun antu. Ya mana sa mawag, nagamit i al-i'tikaf antu. Sia sa lugha ba entu. Al-i'tikaf na ya nin ma'na sia sa lugha na kapedangen sia kanu enggagaisa. Kaped pan a kadtalu nu Allahu Ta'ala, entu ba ayat na linabit nami antu, sia nami Suratul Anbiya, lumidu i ika-52. Sia man sa Suratul A'raf, u di aku kalipat a lumidu i ika-138. Na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, mukhbiran an qawmi Musa alayhi salam, fa ataw ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum. Fa ataw ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum. Guna makalintas su manga kaum ni Musa, apeg i Musa lu kanu wagat, na nasagadan nin i manga taw a nia a aden bag-i'tikafan nilan a manga asnam. Na bangeni nilan i kena umban silan ni Musa sa maitu ba. Ya puntu sia kinadtalu sa fa ataw ala qawmin, ay famarru ala qawm, aw bi qawmin ya'kufun. Nasagadan nin i manga kaum a nia ya'kufun ala asnamin lahum, ay yaqumuna wa yulazimuna ala ibadat asnamin lahum. I'tikaf sia sa ash-shar' inda ulama'il fiqh al-islami. Na ya pedtalun a i'tikaf na huwal mukthu awil iqamatu fil masjidi awit taqarrub lillahi azza wa jalla wahdah. Ya mana na pedtalun a al-i'tikaf, tig u manga ulama nu fiqh al-islami, na kapedangen sia sa masgit, sa ya tangga kapedolipan, a mahasuti mapulu isa-isa nin bu. Si Asy-Syaikh Ustadz Dr. Sulaiman Ar-Ruhaili, isa bun a masla a alim sa timpu saguna nia, especially sia sa Saudi nia. Na tig nin, ya pedtalun a al-i'tikaf, tinarif nin, wa qad arrafa al-i'tikaf bi annahu huwa luzumul masjidi muddatan li ta'atillahi azza wa jal ala sifatin makhsusatin bi niyyah. Ya ma'na na al-i'tikaf, tig i Ar-Ruhaili, na kapedangen sia sa masgit sa aden limit nin, sa ya tangga na li ta'atillah, sa aden manga sipat nin a natandu, sa ya tana penguniatan ka pag-i'tikaf ka. Wa aqalluhu ala rajih indahu min aqwali ahlil ilm lailatun aw nahar. Kapag-i'tikaf, tig i Ruhaili, Asy-Syaikh Sulaiman Ar-Ruhaili, antu ba i rajih sa kanu kinailay nin lun, kanu kadtalu nu manga ahlul ilm, na ya pinakapaidu a kapag-i'tikaf na lailun aw nahar. Sa kamagabi, udi na sa kagabian, udi sa kamagan. Kamagan, udi na kagabian. Faman dakhala al-masjida inda al-fajri wa nawa al-i'tikafa ila al-maghrib, fa hadha i'tikaf. Entain tig nin i taw a limurup, sa ya nin kinaurup a sia sa limudtu sa fajar, na nangguniat nin i pedangen ba sa masgit sa taman a di mauma i maghrib, na kabedtuan ba intu i'tikaf. Taman sa mauma i maghrib, na pembedtuan ba intu sa i'tikaf. Wa man dakhala inda al-maghribi wa nawa al-i'tikafa ila al-fajri fa hadha i'tikaf aidan. Entain man mitaw a ya nin kinaurut sa masgit i gemanat sa Maghrib taman sa pingguniat nin i sukali peliu na Subuh na kabedtuan bun sa i'tikaf ba intu. Kapag-i'tikaf a nia na masyru' Qur'anan wa sunnatan wa ijma'an. Magidsan i Qur'an endu hadith endu ijma' na naumpungan nu manga ulama i masyru'. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, "Wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Ugaid a kagina ka masyru' i kapag-i'tikaf na saguna ba nia timpu, saguna ba nia a nauma tanu na panun i kapag-i'tikaf sa dikena open su manga masgit. Magidsan san sa inged. Manga masakit tu na natawanan nin. Ugaid a batal nu Allahu Ta'ala. Si Doktor Sa'ad bin Muhammad Al-Khathlan, ya kumpit nin man nia a mama na si Ustadz Doktor Sa'ad bin Turki bin Muhammad Ali Al-Khathlan As-Subai'i. Kilala bun sia sa Saudi a nia. Taman sa amengka ya mbitiala i history na kinapangagi nin na gemanat sa marhala bakalorius endu magister endu doktora na bitaqdiri mumtaz. Taman sa wa qad hasal ala shahadatid doktora ma'a martabati syarafil ula. Top one sa kanu timpu kinapasa nin sa doktora. Ya unwan na risala nin na Ahkamul Awraq At-Tijariyah fil Fiqh Islami. Ya puntu sia na ya nin kadtalu nia a mama na tig nin fi dhurufina hadhihil haliyah, saguna ba tig nin a timpu tanu, kinauma na coronavirus a nia, na naka-close su manga masagid, na yas'alu ba'dun nas an hukmil i'tikaf fil bait aw fil buyut. Ipagidsa nu sabagi ku manga taw i panun den i kapag-i'tikaf sa masgit. Kita ngintu, mapakay tig nilan na sia mag-i'tikaf sa walay? Na ya nin sawal, wal jawab, sa kadtalu nin, tig i Doktor Sa'ad ba nia bin Al-Khathlan, na tig nin annahu la yasih, annahu la yasih. La yasihhul i'tikafu fil bait awil buyut, li'anna min shuruti sihhatil i'tikafi an yakuna fi masjidin, wa qad naqala al-ijma'u ala dhalik. Kagina ka maitu tig nin na di correct i san ka mag-i'tikaf sa walay, kagina ka ped kanu sarat u kapegkatalima, kapegkakorek u pag-i'tikaf na sia punggulan sa masgit. Ugaid tig nin na lakin man kana i'tada fima mada al-i'tikaf. Ugaid tig nin na entain i taw a da pan makua i virus a nia na uman pakua i Ramadan na adat nin i kapag-i'tikaf na ya man nin den. Na insha Allah tig nin na fayuktabu ajruhu kamila. Insha Allah Ta'ala tig nin na makasurat sa lekanin su pasu i'tikaf sa kumplitu. Wa yumkin lil muslim an yaf'ala fi baitihi ma kana yaf'aluhu fi mu'takafi, lakin bi ghairi niyatil i'tikaf. Mapakay tig nin kanu taw i ya nin enggulan sa walay nin na enggulan nin su langun nu kagayam nin kanu kapag-i'tikaf nin, kapedtahajjud, kapembatia sa Qur'an, kapendua, kapedzikir. Ugaid a di nin bu tig nin engguniyatan i sekanin a pag-i'tikaf. Enduken? Li'anna min shuruti sihhatil i'tikafi an yakuna fi masjidin. Kagina ka ped kanu kakorek u kapag-i'tikaf, sarat u kapag-i'tikaf na sia sa masjid. Ar-Ruhaili, na ya nin mambu kadtalu bun na tig nin man kana mu'tadan alal i'tikafi awil qiyami fil masjid. Entain i taw a andang a na ya man nin den i kapag-i'tikaf udi na kapedtangen sia sa masgit uman maya ba a gay kanu timpu antu na madsangan a da pan i corona, wa lam yanwi qat'a dhalik, na da nin menem engguniyat i taberen nin sa nia ba bun i kapag-i'tikaf antu. Ya pamun na istiri kanu niyat nin i penggulan nin bun intu. Ya pamun na naka-close i manga masgit a nia. Na fa innahu fi hadzal ami yuktabu lahu bi idnillahi ma kana yaf'aluhu fil a'wam. Tabi kadtalu nin. Sabenal-benal tig nin salkanin na makasurat salkanin bi idnillah su nganin-nganin a penggulan nin kanu manga lagun antu a madsagan. Wa amma lam yakun mu'tadan fil a'wamil madiyah. Partiman tig nin kanu manga taw a lagunan den, puan lagun den i pedsagan Ramadan a da bun makapag-i'tikaf. Ya nin maana na da nin kagayam i kapag-i'tikaf a nia. Na ngintu mambu makasurat bun sekanin sa saguna ba nia upama ka sia tangen sa walay nin sa basa pag-i'tikaf? Nia ba i pembitialan nin. Wa amma man lam yakun mu'tadan fil a'wamil madiyah, lakin fi hadzal am nawa sadiqan jaziman an ya'takif, yaquma aw an yusalliya ma'an nasi fil masajid, لكن جاءت هذه الجائحة فمنعت، فإنه يكتب له أجر ما نوى، إن شاء الله، بإذن الله. Entain tig nin i taw a da nin kaya mika-i'tikaf kanu manga nauna antu a manga ugulan a minukit, ugaid na nangguniyat nin sa tidtu-tidtu a benal kinangguniyat nin, nia ba a lagun a bag-i'tikaf sekanin. Ugaid na ya mageni na close i manga masgit a nia. Na insha Allah tig nin, biidhnillah na makua nin su pahala nu kapag-i'tikaf. Tig i Sulaiman Ruhaili. Al-muhim tig nin na an-niyyah as-sadiqah al-jazimah. Na su niyat i bapinan i kangguniyat sa benal-benal kanu ati nengka. وهو الراجح عنده من أقوال أهل العلم. Entu ba i rajih sa taman a kinailay lun kanu kadtalu nu manga ahlul ilm. Kagina ka maitu na kena problema i di ta pakapag-i'tikaf sa masjid, ya importante su niyat ta a sabenal-benal, na u kena bun kagumaya na bag-i'tikaf ta. Kagina ka maitu, na makatundug a bitiala tanu, na ngin pan i nadalem sia ba kanu nia a magabi. Kaped a dait a pungguan sia ba kanu ashrul awakhir, na at-taharri Lailatul Qadr. Kapendadiaga sa Lailatul Qadr. Urupan ku sa magan bitiala ka balindu sa maya, bitiala amin ugaid na apia den bun. U maidsan i mapasad endu di mapasad, bagaimana bu. Masiken malindu i nia ba bitiala. Ugaid na galinian ku balur. Ya maitu na kapendidiaga-diaga sa kanu nia ba a manga magabi, al-ashr al-awakhir. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanu hadith a napanudtul i al-Imam al-Bukhari enggu si Imam Muslim, na tig nin تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Entu den. Nakaukit, hadith Muslim. تحروا ليلة القدر. Endiagai nu, dulayuki nu su Lailatul Qadr. Endiagai nu su Lailatul Qadr sia kanu 10 a manga mauli kanu Ramadan. Ya mana nia ba kapendiaga. Sia kanu riwayat ni Bukhari, nakaukit kani Aisha, na tig nin تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Endiagai nu su Lailatul Qadr sia kanu manga gansel kanu 10 a manga mauli den kanu ulan-ulan Ramadan. Pidsakuyan nu manga ulama u kanu i kapembuat a Lailatul Qadr. Subla i kanu man sa si Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kanu tig nin i aqwal a manga ulama sa nia ba. Subla i karakel nin. Aden kanilan i midtalu sa ya kapembuat a Lailatul Qadr na ika-11, ika-21 sa kanu ulan-ulan na Ramadan. إنها ليلة 21 من شهر رمضان. Inidalil nilan su hadith Abi Sa'id Al-Khudri. Entu ba i tinarjih Al-Imam Shafi'i a hadith na ki Abi Sa'id. Aden menem midtalu sa tig nin ya kapembuat a Lailatul Qadr na ika-23, وهي ليلة 23 من شهر رمضان. Ika-24. Inidalil nilan su hadith Abdullah bin Umar. Ya pidtalu nu Nabi na تحروا ليلة القدر في السبع الأواخر. Su manga ulama a midtalu sa ya kun kapembuat a Lailatul Qadr na ika-24, ya nilan dalil na hadith a napanudtul ni Muslim kanu Sahih nin. A nakaukit sa kani Abdullah bin Umar, ya pidtalu nu Nabi, تحروا ليلة القدر في السبع الأواخر. Endiagai nu su Lailatul Qadr, tig u Nabi, sia kanu pitu a manga mauli. والسبع الأواخر, tig u manga ulama, na أولها ليلة 24 إذا كان الشهر تاما, tig u manga ulama. Ikapat a kadtalu na tig nilan, إنها في ليالي الوتر من العشر كلها. Ya nin mana ya kun kapembuat a kapedtun a Lailatul Qadr na ugaid na sia kanu manga gansel. Amaingka ya bun na masama 10 kanu ulan-ulan Ramadan. Gapakay ika-21, gapakay ika-23, gapakay 25, gapakay ika-27, gapakay ika-29. Amaingka tig nilan entu ba i ilain ta, وهذا بالنسبة إلى ما مضى، وإذا قلنا إنها بالنسبة إلى ما بقي، فهي الليلة الأخيرة. Kagina ka maitu na amaingka lun kabilangan sa 1, 2, 3, taman a 30, na ya gansel na ika-1, ika-3, ika-5, ika-7. Amaingka suangan ka, ya gabali a gansel na su dikena gansel. Tembu antu di mapakay, ya nin mana tumpungan ka sa 27, tig nengka sia ku ba. Katabia ku ka di nengka katabuan. Ibegad nin sa pugay na endiaga, ka endu nengka katabuan. وعلى هذا, kagina ka maitu tig nin na تكون ليالي العشر كلها محلا للطلب والالتماس. Ya nin pinakamapia benal, di karentan i salawat nia. دعوة إنها متنقلة في الليالي من شهر رمضان. Tig nin pamagali-talit i Lailatul Qadr nia sia kanu manga magabi nu Ramadan. Aden midtalu sa 23, aden midtalu sa 25, aden midtalu sa 29, aden midtalu sa 27. Su majority ku manga ulama, maitu bun su manga sahaba na sia ba silan midsuambig sa ika-27, ikapetlu na Lailatul Qadr. Kagina si Ubay bin Ka'b na midsapa sa kanu enggan nu Allahu Ta'ala, sia kanu hadith a nakaukit sa kani Ubay bin Ka'b a napanudtul ni Muslim, ya kadtalu ni Ubay bin Ka'b, na tig nin, "Wallahi inni la a'lamuha." Ibet sa Allahu Ta'ala, idsapa ku sa Allahu Ta'ala, tig i Ubay bin Ka'b, na katawan ku i namba Lailatul Qadr endaw. إنها ليلة أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها. Namba tig nin su magabi, tig i Ubay bin Ka'b, a sinugu kami nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa itindeg ami namba, tindegan ami namba magabi. وهي ليلة 27, entu ba su magabi ika-27. Sabap santu na mali-discuss su manga ulama, tig nilan dikena, di gapakay petumpungen, udi na dikena, ya nin mana nan ba fix a 27. Ugaid na u ba nagera su majority ku manga ulama, gapakay 21, gapakay 23. Para di kakaduatan na endu gay karentanan. Dait a endiyagan nu taw su langun-langun nu manga magabi nin. Si Al-Imam Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah, na ped kanu kadtalu nin, na tig nin, "لو كانت ليلة القدر بالسنة ليلة واحدة لقمت أدركها." Umana ba, tig i Al-Imam Ibnu, Lailatul Qadr intiru ukit nin, mana makasasa sa saguna, di katawan endaw sia saguna. O, na endiyagan ku, tig i Imam Ibnu Qayyim, entire saguna. Sa ingan a asal masot ku bu. Na فما بالك بعشر ليال فقط, ngin i kangan ka datu ba i sa 10 gay bu a nia a pendiyagan, entu a saguna i pidtalu ni Imam Ibnu Qayyim. Sobra i kangabagel a hirs nilan sa kanu ibadah sa Allahu Ta'ala. Galinian ku bu sa maya pembitiala i ngin i sabab a kinabedtu sa Lailatul Qadr, sa Lailatul Qadr, ugaid na marakel i aqwal, basi mendu ugaid na makin den, na papalemanan tanu insha Allahu Ta'ala, kambitialan tanu i nia ba. Ya mana ngintu, ngin mana na Lailatul Qadr, ngin i kalebihan Lailatul Qadr, ngin i manga tanda sa Lailatul Qadr. Ngin mana na Lailatul Qadr. Kagina ya kapembitiala santu na aden manga taw, especially ku manga paganay a manga taw, aden kanilan ya nilan palitiala sa Lailatul Qadr, sige kun, tihaya pembaba pakabun sa langit. Aden menem tig nin tolya a maputi. Aden menem midtalu sa tig nin salindaw. Na kena Lailatul Qadr, kena ya sarat i sigay, dikena ya sarat i mailay. Taman sa aden kun gawasa kanu entu ba lagun, migawasa si kuana, upama ka su taw midsakit ka nabagel kanu entu ba lagun, amay na kena sa Lailatul Qadr. Namba i manga taw a migkakawasa na kena sa Lailatul Qadr. Namba i manga taw a midsakit saguna mabagel na kena sa Lailatul Qadr. Na kena na magabi i Laila. Qadr, na namba i pidsakuyan nu manga ulama ngin i mana nin. Aden midtalu sa lekanin ya mana na qadr na kabagukul. Aden midtalu sa magaget i mana nin, mailut, udi na magaget, kagina pegkaget su lupa. Aden midtalu sa lekanin i marakel i manga aqwal, ugaid na di ku iran belu kaya kalinian na manga di kambitiala tanu, taman sa kalebihan nin, taman sa kanu manga alama nin. Kanu naipus antu a muhadara nami, bagu tanggu, na aden lusud tanu sa tian, naka-comment sa mapia kina-comment. Su nambitiala tanu kanu naipus antu na parti kanu kapuasa nu taw a belalakaw. Na nambitiala tanu i telu kambangan i kinabagi nu manga ulama sa kanu embangan nu kalakaw. Amengka ya kalakaw i mapasang a benal, na sinugutan su taw sa kabuka, kena matag sinugutan, labi run amengka entu kabelalakaw ka makauma sa mabinasa nin su lawas nu taw. Mabinasa su taw a pepuasa. Na di mapakay puasa, kena matag sinugutan ka sinugu sa kabuka. Kagina aden hadith a nalabit tanu, indaw nu gabamana ku kagina mapia intu iqtirah. Aden kinailay. Paganay a hadith na naku aya pidtalu nu Nabi, aya pidtalu ni Jabir, na tig nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aden timpu a naaden sekanin sa lakawan. Neni ni manga taw nia penggegenta, penggegenta benal, na bulig migulung-gulung, na kena ka aden anan isa a mama pinayungan bu ka gayawana benal, guna ipagidsan nu Nabi, ma hadha, su ped a riwaya ma lah, ngin namba, na maya saim tig u Nabi, tig u manga taw. Na ya pidtalu nu Nabi na, laisa minal birri as-sawmu fis safari. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Guna menu Nabi mama nia, pinayungan bu ka gayawana benal, pedsua-sua. Tig u Nabi ngin namba, na maya pebpuasa Rasulullah. Tig u Nabi dikena pedsamapia i kapuasa kanu timpu balalakaw. Satiman ba intu hadis. Ya mana nia hadis ya nin pekatutulu, na dikena mapia i kapuasa timpu balalakaw. Aden menem hadis nu Nabi a nakaukit sa kani Jabir ibni Abdillah. A tig i Jabir, limiu kami sa tagapeda nami su Nabi sa timpu a kina-liberate kanu Makkah. Kharajna amal fath, aw kharaja sallallahu alaihi wasallam amal fath ila Makkah. Gimanat su Nabi tig nin sa timpu na kina-liberate sa Makkah. Na ya nataban anan na timpu na Ramadan. Gimanat su Nabi sa Madinah, limu sa Makkah. Taman sa guna makauma sa dalpa a ya nin ngala na Qura al-Ghamim. Pidsakuyan nu manga ulama nia ba. Aden midtalu sa tig nin dalpa na ya nin ngala na Qura al-Ghamim. Aden midtalu sa ya ngala na dalpa na Al-Kadid. Aden midtalu sa ya ngala na dalpa na Usfan. Na ugaid a mamagubay a dalpa ba nan. Ya bu puin san na guna makauma su Nabi lu ba santu a dalpa, na gapasangan a benal su manga taw pebpuasa, gamana benal. Tinawag nu Nabi bia su pananaguan sa ig, sia nu pan tig nin panaguan sa ig anan, ka mininum su Nabi. Mininum. Inipun nin pan bia, ka mininum sekanin, inipia nin kanu manga taw i kinainum nin. Na guna su nakapasad su Nabi minum, na naka-report salkanin i aden manga taw da buka, ka initagu silan i kinapuasa nilan. Na ya pidtalu nu Nabi, guna katawi nu Nabi da buka i manga ped antu a manga taw, inunta su Nabi na minuka. Su Nabi mismo minuka, na da buka su ped. Na guna makineg nu Nabi, aden da buka na, tu ba i pidtalu nu Nabi sa tig nin, ulaikal usat, ulaikal usat. Manga supak intu ba manga taw, manga supak. Ya mana da pakapia nu Nabi kapuasa sa lakaw. Aden menem hadith a nakauma i mama nia inidsa ni Hamzah al-Aslami, Hamzah bin Amr al-Aslami kanu Nabi tig nin, asumu fis safar, ngin ya Rasulullah, puasa ku amengka balalakaw ku? Tig u Nabi, in syi'ta fasum wa in syi'ta fa aftir. Depende salka. U ya nengka kagalian i pebpuasa ka, puasa ka. U ya nengka kagalian i buka ka, buka ka. Ya mana pinapamilu nu Nabi i mama sia. Inia mama. Minalakaw na mibapuasa su ped, ped da puasa. Na da den panilay-tilay nu sabagi su mibapuasa. Da panilay-tilay nu mibapuasa su da bapuasa, da bun panilay-tilay nu da bapuasa su mibapuasa. Ya mana pinamakay i kapuasa antu sa kalakaw. Na ya nin bitiala santu ba, kinamuhadara nian tu, na ya kinapasang u manga ulama lun, kapakanurun pa hadith a tig nin mapia i kapuasa. Aden manga hadith a da nin pakapia ka ped sa manga supak a manga taw i da antu buka. Inunta na minuka su Nabi. Inunta ayatan a ya nin pidtalu, wa an tasumu khairul lakum. Masti na mipuasa kanu. Na endaw nin palitian. Ya kinapasang u manga ulama lun. Kakineg ka usug ku sa tian anan, di aku kalipatan si Abdul Rashid. Na ikaisa na tig nilan amengka ya kalakaw i di ka bun gaid kapasangan, mas matunggaw pan i bagedan nengka ku minsan walay nengka antu. Ka ya aircon i bagedan nengka na masti na khairul lakum. Ibarat sa kapageda sa plane, di ka bun gayawan. Urian manga Hilux, manga Fortuner, manga Lexus, manga GMC. Ped pan san na manga mapia gaid a truck, manga Mercedes na da ka buka. Ka wa an tasumu khairul lakum. Ugaid a ya asal gapakay buka ka. Ugaid a amengka musafir ka. Ugaid a masti na da ka buka. Hadis menem antu a pinakawag u Nabi kapuasa sa kalakaw, dikena ped sa mapia i kalakaw sa Kapuasa kanu timpu a balalakaw, laisa minal birri as-sawmu fis safar. Endu ulaikal usat, ulaikal usat. Manga supak i namba manga taw, da nan pambuka. Inunta saki, tig u Nabi, na minum ka, da silan buka. Na manga supak i namba manga taw na amaingka ya kalakaw i subla i kapasang nin taman sa makaumbas sa kabinasa nu taw. Wa qad tufdi ilal halak. Maidudulut na kabinasan su entu a kapuasa kanu su taw na kena matag inisugut i kabuka wajib, ya wajib na buka ka kua ka su rukhsa. Entu ba i nasugat a ulaikal usat antu, Sheikh Abdul Rashid. Hadith man a pinapamili nu Nabi, imam anan na depende sa kanu taw. Amaingka ya kabalakaw menem san ba tig nin, kena mungkin mapasang, nggeram-nggeram ka na ginawa nengka, makagaga ka ataw ka dili. Bali ya nengka pidtalu. Ka nia ba, nalimian ku entu na aden nabatia nengka hadith a su Nabi na da buka silan kani Abdullah bin Rawaha. Jamanan ku, aden hadith a lemakaw su Nabi, na tagapeda nin si Abdullah bin Rawaha, endu su ped kanu manga sahaba na da buka su Nabi silan ki Abdullah bin Rawaha. Hadith ba anan na napanudtul ni Bukhari enggu si Muslim kanu Sahih. A nakaukit sa kani Abi Darda i namba a hadith. Ya matn a hadith a nia, na ya pidtalu ni Abu Darda, na tig nin kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan. Ginmanat kami, lininu kami, tig i Abu Darda, sa tagapeda nami su Rasulullah sa timpu na Ramadan. Fi hadid, sa timpu a subla i kayaw. Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddatil har. Taman su ped salkami, tig i Abu Darda, na pakabetadin den su u nin, a lima nin sia kanu u nin sa tama nu kayaw kanu senang. Na fama fina sa'im, da mibpuasa salkami, tig i Abu Darda, sa namba a timpu. Illa Rasulullah, ya tabia na su Rasulullah bu, wa Abdullah bin Rawaha, endu si Abdullah bin Rawaha bu. Ya mana nia na mibpuasa su Nabi. Bali ya nengka na ibagidsa, na sa entu a hadith a minuka su Nabi. Ka inikaya nin pan su banaguan sa ig a inipay nin. Na entu ba i pedtalun nengka antu, tig nengka ustad, da nengka mabatia i hadith antu sa walu. Ba i pedtalun nengka antu a, da nengka basi, tig nengka, mabatia i hadith antu sa walu a da buka su Nabi, nabatia ku. Ka nia ba binatia ku salkanian. Benal i bitiala nengka na nia ba na da buka su Nabi. Na ya nengka galedan u ginawa, panun antu i nanggula nengka satiman a hadith a minuka su Nabi. Taman sa pidtaluan nin pan i da pamambuka antu sa manga supak, manga supak. Nia man a hadith na tig nin da buka su Nabi, tig i Abu Darda. Laisa fina sa'im illa Rasulullah Abdullah bin Rawaha. Da mibpuasa salkami, tig i Abu Darda, ya tabia na su Nabi bu silan kani Abdullah bin Rawaha. Na pakikineg ka sa mapia ka. Ya kinatimu nu manga ulama lun na tig nin nia ba a kinalakaw na embidaya. Embidaya. Na ni satiman anan a hadith a minuka su Nabi ka ya nauluan sa kinabuka, na namba na kinalakaw sa kanu Makkah, kinalebedet sa Makkah. Ya tig nin ebidensya, tig u manga ulama sa namba Fathu Makkah, namba minuka su Nabi anan, hadith anan na ya nin pimbitiala na nakaukit kani Jabir ibni Abdillah, minuka su Nabi. Ya nauluan buka na namba na timpu kinalebet sa Makkah. Nia man i satiman a hadith a da buka su Nabi, tagapeda nin si Abdullah Rawaha na dikena nan salakaw-lakaw inan, dikena antu Ghazwa Makkah, kena antu Fathu Makkah. Kagina tig u manga ulama, tig i Ibnu Hajar, Al-Hafidh Ibnu Hajar, kinapatay ni Abdullah bin Rawaha na sia minatay sa Ghazwat Mu'tah, sia shahid. Ghazwat Mu'tah na masiken a nia sa jami' a nia sa Jami'at Mu'tah, nia ba i nakapedtalu sa jami' a nia. Bamanggian especially sa sakup na muhafadha Mu'tah nia. A sia ba nashahid si Abdullah bin Rawaha. Na kinashahid i Abdullah bin Rawaha, tig i Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, namba kina-Ghazwa Makkah ba nan, na nanggula kanu lagun a ika-8 sa kanu kinambakit u Nabi. A ya nin napantagan a ulan-ulan sia sa hijrah na Jumadal Ula. Jumadal Ula a ika-8 lagun kanu kinambakit u Nabi. Amaingka sia mitian sa Gregorian calendar na kanu 629 miladi. Zamanan ku, kinasahid i Abdullah bin Rawaha na Jumadal Ula, ikawalu lun kanu kinambakit u Nabi, 629 sa miladi. Ka tig i Imam Ibnu Hajar, na kanu lagun a maitu ba ikawalu lagun sa kanu Hijri. Ugaid tig nin na timpu na Ramadan, dikena Jumadal Ula. Timpu na Ramadan. Aya nin napantagan, amaika sia sa Gregorian calendar na January 15, 630 miladi i kinafathu Makkah. Ya mana naunay nan i kinalaku ni Nabi anan sia kani Abdullah bin Rawaha. Kumin sa bitiala ni Jabir anan. Kagina ka maitu da tig makadsupa ka. Bitiala ni Jabir anan na minuka su Nabi. Na nauli namba ka timpu na Fathu Makkah. Nia, da bu ka su Nabi apeg i Abdullah bin Rawaha. Minatay, nasahid den si Abdullah bin Rawaha sa kina-Fathu Makkah. Da makunut si Abdullah bin Rawaha. Ka Jumadal Ula pan i kinaghazwa sa Makkah a 639. Kina-Fathu Makkah na 630. Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Ya mana timbang a 4 ulan i pagagatan na kina-Fathu Makkah endu kinasahid i Abdullah bin Rawaha. Ya mana da makadsupa ka, bitiala ni Abu Darda na namba hadis na rawatian ka, da bu ka su Nabi apeg i Abdullah bin Rawaha. Dili silan pakadsupa ka sa hadis na linabit nami. Minuka su Nabi, ka entu ba kinabuka nu Nabi antu, na lu nanggula sa Fathu Makkah, ka pibpenana mana ni Jabir dawi, kharajna ma'a Rasulillah, aw kharaja Rasulullah sallallahu ama fatha. Liu su Nabi sa timpu a guna Fathu Makkah. Nia kina-Fathu Makkah, tig u manga mu'arrikhun, kaped den si Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, na 630 sia sa miladi, Ramadan na tabuan nin sia sa ulan-ulan na Ramadan. Na nauna nin entu i kinasahid i Abdullah bin Rawaha. Ya mana kinalaku nu Nabi antu sia kani Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha na nauna pan sa nan i kina-Fathu Makkah. Ya mana ya panudtul ni Abu Darda na salakaw na Ramadan. Da bu ka su Nabi endu si Abdullah bin Rawaha. Ya panudtul ni Jabir na minuka su Nabi na timpu na kina-Fathu Makkah. Kagina ka maitu na ya katimbul lun na depende sa taw belakaw. Amaika ya taw belakaw i pakagaga pebpuasa, na da muskila, puasa ka. Ka entu ba su Nabi mipuasa sia kani Abdullah bin Rawaha. U di ka man pakagaga, buka ka. Labi den u gapasangan ka benal, ka sinugutan ka sa kabuka, "Man kana minkum maridan aw ala safar, fa iddatun min ayyamin ukhar," ila akhiril ayah al-karimah. Mayu kagina rindu, kami saka oras, saka oras endu 5 ka minutus. San den intu. Sia bun den taman. Wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Entu ba su pakatatayan tanu, guru tanu, balasan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin kanu entu a nakanggay nin a bitiala sa lekitanu tanan. Kagina ka maitu na sia tanu man kanu kabanalaw kanu manga idsa. Aden sia a minidsa kanu naipus a nia a manga muhadara, da tanu masalaw sabap sa kakempet u uras. Uway. Kagina ka maitu na batian tanu muna i sawalu a nia a idsa. Minidsa nia, pakakineg ka san, Abu Huzaifa, na 15 ka su sawal nu idsa nengka. Batian ku i idsa nia, nia minidsa nia na si Abu Huzaifa, ganat sa Kalamansig. Ibagidsa ku bu u ngin i kasandeng na agama sa pidtalu ba nia a sakit ngintu, aden kapasidad nin mangalat sa taw. Ikadua idsa ku na ngin i kambidaya na bataluan endu musiba. Pakakineg ka san Abu Huzaifa, na mabu ka nailay nengka i video nami anan a nauna den gaid. Nambitiala nami i ngin i kinapasanggul atawa ka ngin i kinailay nu agama Islam kanu sakit a nia, ngintu mangalat atawa ka dili. Kagina ka maitu, ipenduwal nami sa leka su microphone, ya Sheikhana Falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakakineg ka san, Sheikh Hudhaifa, san sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Salam sa lekanu tanan san, manga taga-Pranag san. Maitu ba san a kajinia si Sheikh Amir a nia na aden video tanu kanu manga antu. Kira bitiala ta sa manga mapantek. Ya aqidah nu Ahlus Sunnati wal Jamaah na sakit a nia na da kapasidan nin sa mangalit. Mapayag, maliwanag, dalil bubukid su hadith Nabi, la adwa wa la tiyarah, ila akhiri al-hadith asy-syarif. Napanudtul i al-Imam al-Bukhari kanu Sahih nin, la adwa wa la tiyarah, da sakit a mangalit. La adwa, la nia tig i al-Imam Ibn al-Qayyim mapakay sa nafi, mapakay sa nahi, i kamaana lun. Amaingka nafi, i kamaana lun na iniawa nu agama Islam i palitiaya antu nu manga jahil a manga taw sa sakit a nia, aden kapasidan nin sa mangalit. Amaingka nahi menem i kagmaana sa la antu, na inisapal, di gapakay a pakakidanin. Ya sakit a na mangalit. Aden menem hadith a ya pidtalu nu Nabi na firra minal majdhumi. Pelaguy ka su pedsakit sa judham, atawa nia pedsakit sa judham, sakit a galbug, pedtekaw i manga nganitan nin, manga sapu nin. Gangalurut, gangalbug. Pelaguy ka intu ba atawa pedsakit sa mana kapangin ka sa alimaw. Ilay nengka i kapayagan a hadith a nia, pedsupak ka. Ka ya nin pakangguguna nauna, basi mangalit i sakit. Basi mangalit i sakit antu. Ya kinapasangu nu manga ulama lun, especially kanu manga ulama nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, tig nilan antu na min babiz dhari'ah, sadduz dhara'i. Sabap sa su agama na inabungan nin i tabia bun ka makasaltay ka sa kinapagubay nin sa midsakit antu na ya mapakakida na midsakit antu. Sa nakabagu i kinadsakit nin na tig nin nalitan aku. Na di maitu kanian nu agama mapakakida na taw. Kagina ka maitu na ya kure ka akida, insya Allah, na da sakit a mangalit. Upama ka aden sakit a midsakit a, ya napedsakitan su Allahu Ta'ala. Mana sakit na da magaga nin. Aden menem antu ba. Ini-complain kanu Nabi i su manga unta a galitan ku na aden sakit nin a unta. Tig u Nabi, enduken, entain i napedsakit? Na tig nin su Allahu Ta'ala, tig nin su Allahu Ta'ala i napedsakit sa ikaduwa na. Ya kure ka akida, Sheikh Hudhaifa, na ya papedsakit a su Allahu Ta'ala. Sakit na da kapasidan nin sa mangalit. Santu a duwa. Na inabungan nu agama i sakit su taw a sakit nin sa makadtabua. Na ya nin mapakakida na nangalit i sakit antu. Na da magaga na sakit antu. Ka su Allahu Ta'ala i papedsakit. Wa hadha wallahu ta'ala a'lam. Turun ba su salu nu idsa ni Abu Huzaifa. Na kagina ka maitu na tundugan tanu menem kanu ikaduwa a idsa, nia a idsa na kanu naipus den a nia a parian i kinaidsa nin, ugaid na da mekay sabap kanu kakimpit i oras. Kagina ka maitu na nia makabatia santu a idsa na si Sulaiman Sham, falyatafaddal. Aden a nia idsa, Sheikh, ganat kani Zuharto Indal. Tig nin, assalamu alaikum, Ustaz. Si Zuharto Indal i nia, sia sa Turki. Ya ku a nia tig nin pagidsan na makipantag sa kapembatia sia sa kapedsambayang a nia. Tig nin sa kagina ka gambitiala gaid i sambayang na dua timan, ngintu su kadtalu tanu sa Allahu Akbar kanu uman i galbek atawa ka harakat sia kanu sambayang? Tu ba tig nin, magidsa. Tig nin i munfarid atawa ka ma'mum. Ya mana munfarid seka atawa ka ma'mum. Ya ikadua, na tig nin tu uman i rakaat kanu ikatlu atawa ikapat kanu rakaat kanu sambayang na paradu atawa ka su dua ka rakaat a sunnah kanu manga unan atawa ulian nu paradu na wajib pan sakep, syukran, ganat kani su Zuharto Indal. Zuharto Indal. Turki. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Basan kanu nu Allahu Ta'ala su Zuharto. Paganay na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa taupikan tanu nin tanan sa kasabut tanu sa kanu gagaisa kanu manga panduan nu agama tanu agama Islam. Ya nin ipagidsan antu na hukuman na katakbir sa takbiratul intiqal sia kanu kapedsambayang. Kasabut ku sa idsan a ngintu wajib intu. Da antaran ka su takbiratul ihram na kaped intu sa kanu manga di dait a mataga kapedsambayang. Ugaid su intiqal i pagidsan nin, pagidsan ni ma'mum udi na imam su tau na ngintu wajib i kadtalu nin sa Allahu Akbar. Endaw i kadtalu nu imam sa Allahu Akbar, upama ka ma'mum sekanin, talu imam. Ya tidtu na madakel i kadtalu nu manga ulama, amayka labitan tanu ragon na mauma tanu na masiken a lawan na, ugaid sa kami na sia kami pedsuamig sa edtalu ka ta amengka tumakbir. Apia pan ma'mum ka bun na takbir ka, upama ka gauma su takbir, kapedtakbir, mana kapedruku, Allahu Akbar. Ka sambayang a nia na amengka ilen i ta'rifan nin sia sa istilahan na hiya aqwalun wa af'al. Tuftatahu bit takbiri wa tukhtatamu bit taslim. Ya pedtalun a pedsambayang na manga kadtalu endu manga galebek. Aya pabukatan lun na su takbirat ihram. Lu ba gaukan i sambayang, lu menem gapupus sa kapedsalam. Amengka di ka pedtalu, di ka penggalebek ka, di ka kapedsambayang. Bag-exercise ka. Nia man masud i pedtalu ka pedtalu, di ka penggalebek, di ka peruku, di ka pesujud, di ka pegay i lima nengka, da penggula nengka, ka basi bag-study ka, basi bamalik ka. Entu ba su kami na, kami ba pedsuamig, kena ba ya nin mana sa kami na kapeg kami kanu manga ulama manga sa, sampai saguna manga kami ba, ugaid su kami na taman-taman a pangagi na sambutan bu na takbir ka sa amengka sa takbiratul intiqal anan. Wallahu ta'ala a'lam. Ikadua idsan na di ku tanuran. Mangeni kami sa ampun sa leka Abu Huzaifa. Ngin a idsan antu ikadua? Uway, na ya ba tu ikadua ngintu, di ta makasakep pan sia sa Sakep anan na kena ped sa wajibat, kena ped sa arkan. Kaped bu kanu min sunanis salah, min sunanil qauliyah. Apia pan mataga u tau na di mabatal i sambayang, ugaid ugua nin menem makakua sa pahala. Su kapedsakep, ya rukun san na Fatiha nan. Udi na su Ummul Kitab, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Ya kami antu na ya nin sa awal, na sakep antu na kaped bu kanu manga sunan nu kapedsambayang, especially kanu sunan al-qauliyah. Wallahu ta'ala a'lam. Kagina ka maitu na turun ba su sawal nu idsa ni Zuharto, kakineg ka san na tu ba su sawal nu idsa nengka. Kagina ka maitu na mangeni kami sa ampun kani Abu Huzaifa nia, malu nasagaran i idsa nin antu sa walu. Dua timan i idsa nin antu. Bali nia nin a nia, nia ikadua idsa nin a nia, na ngin i kambidaan. Su kami na sabut a musibah basa na Arab, batal wana basa ta. Bai kambidaan nin na basa na Arab na basa na Moro, basa na Maguindanao ni batal wana. Amengka aku pakinig san ka na musibah. Manga mamakasugat, especially kanu mamakasugat a mapasang, kapedtuan ba intu sa musibah. So, bedtuan ka na bala. Na bala nia gapakay mapia, gapakay di mapia. Kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Al-Baqarah, wa idh anjaynakum Wa idh najjaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al adhab, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Aywa. Wa idh najjaynakum, taremi ka pan, tig u Allahu Ta'ala, taremi nu pan sekanu a manga Banu Israil. Ya nu ba entu taremi na su limu ku sa lekanu, najjaynakum, linepas ku sekanu, iniligtas ku sekanu kanu manga tantara, sundalu ni Fir'aun. Wa idh najjaynakum min ali Fir'auna. Taremi nu pan su limu ku sa lekanu, linepas ku sekanu, iniligtas ku sekanu kanu manga tantara, sundalu ni Fir'aun, manga hulubalay ni Fir'aun. Yasumunakum su'al adhab. Papedtapangen kanu nin sa subela i kawag a kasiksan. Ya ba entu manga mawag a kasiksan na yudhabbihuna abna'akum. Banumbali nian su manga wata nu manga mama. Wa yastahyuna nisa'akum. Ya nian bu banguyagen na su manga babay. Na entu ba nanggula sa turun sa ulian a ayatan, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Su entu ba nanggula na bala ba entu, batalu. Na pidsasakuyan nu manga ulama, endaw pakambalingan i damir antu a dhalik, isara antu a dhalik. Ngintu, lu pakambalingan sa al-inja atawa ka lu pakambalingan sa kinapanumbali antu? Amaingka lu kapambalinganan sa ba na tamanan kinapanumbali ku manga wata nu antu manga mama na bala'un min rabbikum azim. Isa ba entu batalu ganat kanu Kadnan nu masla. Lu ka man pambalingan i dhalikum sa al-inja, kinalepas sa lekanu antu a sekanu manga Banu Israil. Na su entu ba na tamanan kinaligtas u a, kinalepas u a kanu manga sundalu ni Fir'aun, na bala ba entu, batalu sa lekanu masla. Kinakamaitu na su sabagi ku manga ulama na tig ian, dua ba entu kambalinganan bun. Mapakay a imbalingan sa i dhalikum antu sa al-inja, endu sa kinapanumbali a. Kinakamaitu na dua timan i bala. Ibilinsia sa kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa wa nabluukum bil khairi wasy syarri fitnah. Dun. Wa nabluukum bisy syarri wal khairi fitnah. Kinakamaitu na mapakay mapia, mapakay mawag. Dikena ba ya nin mana su asaba na di kamanan sa mapia. Ka aden bun manga ayatan a pakatutulu. Sia Surat An-Nisa, verse 79, 78, ya pidtalu nu Allahu Ta'ala: Ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Entu musibah. Ilmun la yadurruka in jahilta hadha. Basan kanu Allahu tabaraka wa ta'ala. Kagina ka maitu na sa manga tagapeda tanu kanu bala-bala a daging. Su minidsa sa witr antu, sampun? Minidsa sa witr. Pedsambayang sa witr, sudah empat yan. Oh iya. Manga dua puluh oras. Pamanin tig nia idsan tu, na su kapegkatanod ku lun bu na upama nin tig ka makadsambayang aku tig sa witr sa endaw i kapasad ku sambayang sa tarawih. Na upama nin ka tahajjud aku na ngintu, mapakay a witr aku kanu kapasad ku sambayang kanu tahajjud, endu pila ka rakaat sambayang a tahajjud? Uway, basa nu Allah Ta'ala. Namba i Tagalog sa riyatan. Uway. Tagampatuan i tidtu a pan. Entain ba nin? Si Amir. Amir. Basa nu Allah Ta'ala. Ya mabagel kadtalu, insya Allah tabaraka wa ta'ala, na amaingka nakawitr ka sa kanu kinatarawih nengka, na mitahajjud ka menem na dakel ku witr. Ina masupak ka su hadith, la witrani fi lailah. Di kapakay pegwitr ka sa makadua ren sa satiman bu a magabi. Apia ka maitu na aden bun nasupak ka hadith sa kapayagan nin, aya pidtalu nu Nabi na ij'alu akhira salatikum fil laili witra. Ya nu ren baluy a pinakamauli a sambayang nu sa magabi na witr. Sa mana da nengka inggaguli witr. Ka ya nengka ininggaguli tahajjud. Na ya kinatimu nu manga ulama, kanu masimpit i oras nia na malabit ami sa lekanu tanan i manga hadith a nia i kapayagan nin na midsusupak ka. Kagina aden sia hadith a entain i taw a timindeg sa tagapeda nin su imam, da balin taman sa da balin su imam, makasuat i entu ba taw sa mana initindeg sa kamagabi. مع الإمام حتى ينصرف كتب له كقيام ليلة. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Entain i taw a midsambayang tagapeda nin su imam nin, da bali nia tabia na nakapupus su imam, da liu, na makasugat intu ba a taw sa mana nin initindeg sa kamagabi sa langun-langun. Na da nia pagtahajjud. Tig nin, endaw i kapasad a tarawih, beliu aku, ka pedtahajjud aku. Ngin a kabeliu ka? Tig nin, pedtahajjud aku, na ya ku kalinian na di aku pewitar kanu, enggu di ku pewitar kanu. اجعلوا آخر صلاتكم من الليل في الليل وترا. Ya nu bali a sambayang nu sia ku magabi na witr. Na da nengka makua i pahala antu. من قام مع الإمام. Na di menem pakay a tagapeda nengka i imam sa mewitr ka, bali tahajjud ka pan na mewitr ka pan. Pamanimun ka, ka masupak nengka ba i hadis antu, لا وتران في ليلة. Ya kinatimu nu manga ulama lun, u pegkua ka sa pahala sa maipen ka langun. Na ikaisa tig nin na, amun ka mewitr. Ugaid tig nin na, u edsambayang ka tahajjud na bagu ka edsambayang na ganapi ka sa walu, tindeg ka sa walu. Ka endu gasaf'i i witr nengka antu. Ugaid na namba na qawl la yathbut. Kena ku ya kababit sa nia. Nia ba pegkuan ugaid na babit tanu kanu ya nin mana na aden antu na aden penggula san na endu nin katelan. Dikena intu mabagel a qawl. Ka amaika ikmetu nengka ba, bagu ka pedtahajjud na pedtindeg ka pan sa karakaat bagu na ka pengganapan ka, pedtutupan ka i witr nengka antu. Endu sa imam a, tagapeda nengka i imam antu. Na makateu ka makawitr, tig u manga ulama. Mewitr ka pan sa imam, mewitr ka pan sa midsalili ka, mewitr ka pan sa maya tahajjud. Aw, na imbis ya inisapal i لا وتران في ليلة. Aw, na kena ka ثلاث أوتار ka. Nakateu ka nakawitr. Ikadua kinapasang u manga ulama tig nin. Endaw den i kadsalama imam antu a tindeg ka sa karakaat. Ka endu kaganapan, di ka den ipedsenggay, ig ka pan sa walu ipedtindeg. Ugaid na daw nami, manga sa, sampay saguna bangagi kami pamun, pamakikineg kami ku manga ulama, manga doktor. Na ya nami belum ika kadtalu na, kadtalu antu a da problema. Witr ka sa ped nengka i imam a. Na endu tahajjud ka, endaw ka, galini ka pedtahajjud, tahajjud ka, da pakasapal. Ugaid na makapasad ka na da ka pewitr. Na maitu i kapakay sa hadis antu a tig nin, اجعلوا آخر صلاتكم في الليل وترا. Ya nu bali a sambayang nu sia sa magabi a last na witr. Na di ka bun intu mandusa. Ka kinadtalu sa اجعلوا na kena amr i nan a wujubi, tig u manga ulama. Dikena nan amr a makadusa ka. Enduken? Apia mismo na witr, kena nan wajib a sambayang. Sunnah muakkadah bu. Na ya pan kawajib i katatanggulian. Ya midtalu sa wajib su manga Hanafi. Ugaid na wajib i pidtalu nilan. Kagina su manga Hanafi na kinailay nilan sa pardu wajib a mambidaya. Saki pardu, saki wajib. Mas maukat su pardu kanilan. Makatimu aku bantu sa wajib kanu manga Hanafiya, sunnah muakkadah o muakkadah ku jumhur. Kagina ka maitu na di ka bun mandusa, Sheikh Amir, putus ndar. Nakatarawih ka, na miwitr ka sa ped nengka i imam a. Na ulian nin na midtahajjud ka menem, na da ka den pewitr ba. Tig u sa hadith antu, اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا, ya nu bali a last a sambayang ku magabi na witr, na di nengka masupak اجعلوا. Kalima timan bu i pakatalu nu manga ulama a sambayang a wajib sa kemakan kagabian. Namba su duhur, namba su fajr, udi na subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Da den salakaw san. Na kauma i sa mama, bagidsa kanu Nabi, أخبرني عما فرض الله علي من الصلاة, ya pidtalu nu Nabi na خمس صلوات. Lima timan a sambayang. Na tig nin da den salakaw, tig nin da den. Guna menem pedsugal nu Nabi si Muadh sa Yaman, tig nin ya nengka panggumanan na manga ahlul kitab. Pasabuti ka kanilan i da den tasimban, ya tabi sa isa nin bu. Pasabuti ka saki sinugu aku nu Allahu Ta'ala, u taliman nilan den na pamandu ka silan, pasabuti ka kanilan, فأعلمهم, ipamandu ka kanilan i قد فرض الله عليهم, pimbaligatan nu Allahu Ta'ala silan sa خمس صلوات, lima timan a sambayang. U kaped besen tig u jumhur i witr, ya daw Nabi ست صلوات. Kagina ka maitu na da tawan Nabi intu, ya bu wajib a sambayang lima timan. Dikena wajib i witr. Na ya pan gawajib i, ya nin maana na katatungguli lun antu. Kagina ka maitu, endu bu intu kagaga. Sabap sa pamanimun ka i pahala antu. Matag a ped nengka i imam antu, man ka bun itindeg sa kamagabi. Taman sa witr a da kaliu, ka minunut ka kanu imam. Ya bu tren a kakahanda ka tahajjud, na mintahajjud ka, da problema tahajjud ka, da ka ren pewitr. Entu ren ba i witr nengka antu a penggaimaman. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu ren ba su sawal, idsa nu manga pagali tanu kanu mbala-bala a dalpa. Ina ka maitu na balasan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i Sheikh tanu a nia. Taman sa ya nami nanggubasa kanu nia a Sheikh nami na wa makhtalafna fi syai'in naruddu ila Sheikh Ali. Uway. Naruddu ila Allahi war Rasul. Wa ma syahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidhin. Jazakumullahu khairal jaza ya Sheikh Amir wa Sheikh Aiman, Sheikh Mukhaladin. Isa ini a manga wata a kapanaw nami sia. Mangagi sia sa Jamiat Mu'tah sa Urdun. Nia ba video nia. Igira da ren sia pakua. Insya Allah na masi manga paramagabi na sia nu makanggay sa. Allah. Insya Allah. Insya Allah. Maitu ren ba, assalamu alaikum. Ina ka maitu.